Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja. Si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pengingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si kelengi kita. Arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si pedua kaliken. Mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. I bas kebaktinta enda si benai alu pertoton, ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Amin. Mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas ende-endenta nomor 368, siendeken ayat 1 ras ayat 2. I bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa, Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata la ersibar. Tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage ibagina me manusia e jadi dua terpuk. Bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kabes. Amin. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan ras kita rende ende-endenta nomor 74. Siendeken ayat 2 ras 3. Itulah pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah. Dem alu keleng ate bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita ngecap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Mbelin kal nge kekelengenndu e, o Tuhan. Simpar kal nge pemerendu man bangku, Tuhan. Tapi mawen labo kal aku ngasup ngergaken kai si iberekenndu e i bas kegeluhenku. Megegeh nge kuakap ndube nandangi diringku, megah kuakap nandangi kai si enggo kulakoken. Seh maka enggo kurang aku mediate nandangi Kam ras gerejandu, Tuhan. Lit nge tempa rusur si man ayaken, la nge tempa erbias-bias si man carinken. E maka labo mengayak aku ndarami Kam, Tuhan. Tuhan, alemindu min salah ras dosangku. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 203, ayat 2 ras 5. Berita pengalemi dosa, mari ras kita tedis. Nina Dibata, maka kalak si ngejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kam ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Ceraklah kam i bas dosa-dosandu nari, sabap Kinirajan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Amin. Dibata enggo ngalemi dosa-dosandu, e maka mari ras kita rende arah ende-endenta nomor 86. Siendeken ayat 1 ras 3. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata. Bagin Pustaka Si Badia si oge kita i bas kebaktinta enda, idur Pustaka Si Badia padan si ndekah. Kitab Esekiel pindo 34, ayat 11 seh ayat 16. Bagenda katana. Nina Tuhan si Erkaulan, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu ras si ngasuhica. Bali ras sekalak perbakan ndarami ras pepulung biri-birina si enggo merap, jenari ngasuhica. I bas wari si gelap dingen cilaka e, biri-biringKu enggo merap. E maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari. Jenari Kupepulung dingen Kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbal-mbal si merata. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur i deleng-deleng ras baluren, ras i bas kerina mbal-mbal si merata si lit i taneh Israel. Aku jine kap si mpermakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna. Enda me katangKu, Aku Tuhan si Erkaulan. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh Kupupuk, sabap Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Terjenda me pengogenta i bas Kata Dibata enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! Ras kita ertoto guna Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ertoto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, Tuhan Alfa ras Omega, pemena ras pendungi. Kami manusia e me ermasak-masak. Bapa si ni Surga, kataken kami bujur man bandu i bas kebaktin kami enda. Dingen nguseh kami paksana megiken katandu si badia. Ngerana Kam, Tuhan, makana banci ngasup kami ngaloken katandu. Jenari bas kuasandu pe banci pakiken kami jadi ciken kegeluhen kami si tep-tep wari. Gelah kami nggeluh guna kemulianNdu saja. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta e me jadi khotbah i bas kebaktin minggu enda. Mari sioge i bas Pustaka Si Badia i dur Padan si Mbaru. Kitab Matius pindu 25, ayat 31 seh ayat 46. Bagenda kata, ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia. Kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk. Bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu mulai kin ijadikenNa doni enda. Sabap asum melihe Aku iberendu man Aku, asum uas Aku iberendu minem, asum tandang Aku idilondu kesilang ku rumahndu, asum manjang-anjang Aku iusindu, asum sakit Aku iadep-adepndu, janah asum Aku i bas penjara idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndinganai Kam idah kami melihe jenari ibere kami man, ntah muas jenari ibere kami minem? Ndinganai Kam idah kami tandang, jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis jenari ibereken kami uisNdu? Ndinganai Kam idah kami sakit ntah i bas penjara jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana Raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas Aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernipet-nipet si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sabap asum melihe Aku la iberendu man, asum muas Aku la iberendu minem, asum tandang Aku la idilondu kesilang ku rumahndu, asum Aku la ruis la iberekenndu uis man bangku, janah asum Aku sakit ntah i bas penjara la idahindu." E maka ngaloi si arah kawesna e nina, "O Tuhan, ndiganai Kam idah kami melihe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Terjeng jenda me si ras turang Kata Dibata si seh man banta. Jumpa ka kita, tentu jumpa kita tetap bersemangat si mbaru, keriahen si mbaru. Engkai? Banci denga kita tetap nehken pujin kemulian man Tuhan. Dingen genduari kita ngaloken pangan pertendinta si menyegarken kita, si menguatken kita. E me Kata Dibata. Bengket kita si ras turang i bas minggu pendungi tahun gereja. E ngatakenca maka kalender gerejanta si mulai ndube i bas Advent si pemena enggo ka seh sada tahun, seh ka tahun pendungi, tahun pendungi gereja enda. Berarti kegeluhenta pe enggo simentasi sada tahun dekahna. Ada awal, ada akhir. Em kegeluhen manusia, em doni e. Kristus ngenca, Tuhanta ngenca. E rasa lalap seh rasa lalap. Kekelengen Tuhan, sada peristiwa si jadi, ope kita bengket ku bas minggu pendungi tahun gereja enda. Em, i bas wari Rabu ndai, jam 17, jam 5.12, Ketua Umum Ramenta Pandita Agustinus Pengarapen Purba idilo Dibata. E ngatakenca maka geluh Ketua Umum Ramenta Panditanta pe lit pendungina. Ibenena ndube geluhna, ibenena ndube pelayanenna sebagai ketua umum Ramen, ibenena ka ndube geluhna sebagai pandita i tengah-tengah gereja Tuhan. Tapi idungina kerina e erkiteken bage peraten Tuhan i bas wari Rabu ndai. Tentu ertoto kita, gelah keluarga tetap megegeh. Ertoto ka kita pe gelah gereja GBKP tetap ka reh ulina. Ras kerina ndube si enggo ilakoken, isuanken, idalanken panditanta enda. Enda pe iterusken teman-temanna pandita, iterusken kerina perpulungen i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan enda. Kekelengen Tuhan, i bas kita bengket ku bas minggu tahun pendungi gereja. Maka si pemenana ke je isingetken maka geluhta enda dalam proses. Geluhta enda lit i bas sada proses, i bas sada perdalanen. Sada perdalanen e si igejapken kita i bas kinitekenta e, maka Dibata tuhu-tuhu tetap nemani kita. Maka Dibata tetap ras kita, kalak si erkiniteken man Tuhan tetap iarak-arak Dibata. E maka nina ndai, i bas ogenta, i bas minggu enda, bagi permakan tetap negu-negu biri-birina. Maka bage me Dibata e tetap engkelengi kita, tetap ngarak-ngarak kita, tetap mesuri kita, tetap maba kita ku bas dukut si mbur, ku bas mbalmbal si merata. Jenari adi lit dukanta itambarina, tetap kita ibabana, gelah tetap reh burna ras ibubuhna. Bage keleng ate Dibata nandangi kita. Bage pengarak-arak Dibata man banta si ras turang. Maka kalak si erkiniteken, kalak si ngendesken geluhna man bana, kalak si tetap pe tek man Tuhan. Keleng ate Dibata pe tetap maler man bana. Ada sukacita, ada kekuatan. Bage pe, lit tuhu-tuhu kemalemen ate. Kekelengen Tuhan sada proses, pasti ada ending. Sada permulaan pasti lit e pendungina. Lit benana. Lit ka pendungina. Ras em tetap isingetken ka pe si peduaken man banta senina ras turang, maka geluhta pe bas doni enda pasti berakhir pada waktunya. Waktu siapa? Waktu Tuhan. E maka tetap isingetken ka man banta i bas minggu pendungi tahun gereja enda, sada istilah e me memento mori. Ingatlah hari kematian. Ras kekelengen Tuhan e ngatakenca maka kematen pe jadi bas kekelengenta senina ras turangta, teman-temanta kerina. Ras man banta secara pribadi pe bas paksana ka jadi kematen. Erkiteken pasti lit kematen. I bas paksana lit kematen, la banci lang ngatakenca maka mari kita bersiap untuk itu. Secara khusus ka senina ras turang, la ngenca kematen e jadi. La ngenca kematen itu kepastian, tapi juga penghakiman itu satu kepastian. Sada kepastian. Pasti. Dibata nempa doni enda e mawal. Tapi paksana ka pe lit ka nge enda pendungi doni enda. I bas pendungi doni enda lit penghakimen si ilakoken Dibata, si ilakoken Yesus Kristus. Ras tuhu-tuhu Kata Dibata ngatakenca man banta akan ada dua kelompok manusia. Satu sebelah kanan, satu sebelah kiri. Kekelengen Tuhan. E maka ngatakenca pendungi geluh manusia, endingna kegeluhen manusia, endingna manusia kerina si bas doni enda akan dua. Sada ku sebelah kemuhen Dibata, tapi sada nari ku bas kawes Dibata. Siapai e? Kuncina adi si oge Kata Dibata e, kuncina, sekali nari kuncina e. Apakah kita merawat keselamatan? Apakah kita memelihara keselamatan si enggo ibereken Dibata man manusia, si enggo ibereken Dibata bas Yesus Kristus? Sebab manusia, banci ndatken keselamaten e, ibereken Dibata Anakna si Tonggal, e maka kalak si tek, kalak si tek tetap ndatken keselamaten. E maka senina ras turang, apakah kinitekenta e iman itu kita pelihara? Apakah iman itu kita berbuah? Apakah iman itu tetap bertumbuh? Apakah iman itu tetap berguna? Bermakna man kalak si iman. E kuncina. E maka senina ras turang, si penting kal genduari e me perbuatan. La perlu si kira-kira, la perlu si banding-bandingken, apakah musiban seda, apakah ini, apakah itu, lang. Ersada si oge kal Kata Dibata si man banta e. Maka si arah kemuhen Dibata ndai pe, tanpa sadar ia situhuna, dia melakukan apa yang sudah berkenan, apa yang baik di hadapan Tuhan. Lah. Ku kemuhen kami. Engkai maka aku kukataken kemuhen anakku, sebab paksa aku melige, berendu aku man, paksa aku muas, berendu aku minem, paksa aku sakit dahindu, paksa aku bas penjara dahindu, sebab aku manjang-anjang. Iberendu uis. Paksa aku silang, berekenndu inganku silang. Ras penungkunenna berkata, "Wari e, Tuhan." Tuhan jawab, "Kai si ilakokenndu i bas sekalak seninangku si musilna enda, E me situhuna perbahanenndu man bangku. Berarti perbuatan kita kepada orang lain itulah perbuatan kita pada Tuhan. E situhuna. Kekelengen Tuhan, seh kau ndai pe nungkun ka katawari la kam kudahi Tuhan. Katawari la kam kubere bantu ras terus, tetap jawaban yang sabar, perkataan yang sabar ras kai si bahanndu nandangi seninaku si musuhna, perbahanenndu man bangku. E maka kataku, nungkun kam si kawes, neraka. Je me hukumen man bandu si rasa lalap. Man si kawes katakenna, bengketlah bas geluh si tuhu-tuhu, si la erkeri-keri. Kata Tuhan, enda hidup kita pada saatnya akan berakhir. Jenari seterusna, penghakiman akan kita dapat. Penghakiman akan kita hadapi. Ras kekelengen Tuhan kita rindu, aku pribadi lebih rindu ke aku. Jadi bage pe kam kena kurang sura-surata kal, sura-surata kal, kita masuk dalam kumpulan orang yang celaka. Tentu. Uga dalanna kataken i bas Pustaka Si Badia kita sebab enda, lakukanlah apa yang bisa kita lakukan. Dalankenlah, cidahken arah perbahanenta, maka tuhu-tuhu kita ngkelengi Dibata, kita ngkelengi temanta manusia asa ngasupta, asa ngasupta. Perbuatan-perbuatan yang sekecil apa, perbuatan-perbuatan yang baik yang sekecil apa, pasti Tuhan pertimbangkan. Pasti Tuhan berkat. E maka labo kita ngerana kerna kalak-kalak, tapi perbahanen-perbahanen si kitik e, si erguna e, tuhu-tuhu e, pasu-pasu lah. Kata Tuhan, e maka temata nina hukumen i bas wari pendungi. Hukumen i bas wari pendungi akan terjadi bagi orang-orang yang tidak memelihara keselamatan, yang tidak tetap percaya kepada Tuhan. Tapi berkat keselamatan akan datang bagi orang-orang yang tetap percaya. Ras kiniteken e erbuah, kiniteken e teridah arah perbahanenna tetap baik. Kekelengen Tuhan, e maka mari sievaluasi. I bas pendungi tahun gereja, mari sievaluasi dirinta sekalak-sekalak. Ma reh enda nge perbahanen si mehuli, ma erbuah nge kinitekenta, ma reh ulina nge kita, ma reh jorena nge geluhta, reh malemna nge geluhta, kenca sada tahun si mentasi kalimantan. E maka tetap bage kita kerina, senina ras turang. E maka bengket kita, Yesus ate. Ersikap kita, mulai keren Tuhan. Bagaimana kata Dibata si menantang, bagi kita kari bas lakon persadan si badia. Dan dui pekan kebaktin keluargata si ulakoken. Enggo ajar kita maka tetaplah keluarga kita bertumbuh. Tetaplah keluargata enda semakin maju, i bas keleng ate, semakin maju, i bas keriahen. Keluargata enda semakin maju, i bas kiniteken. Tuhu-tuhu jabuhta pe tetap erkiniteken man Tuhan Dibata. Enda kata Dibata si Dibata. Dibata si masih-masih. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si di surga. Kataken kami bujur man bandu i bas kataNdu si seh man kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, guna ndalanken kataNdu, erbuah kataNdu e i bas kegeluhen kami. Alu bage, Tuhan, kami me kalak si ersada i bas arah kegeluhen. Datken kegeluhen kesenangen si rasa la. Tuhan, pasu-pasu kami guna ndalanken kataNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta. Jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si so kelean, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nepa ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, dingen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Mari ersikap kita. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda. Sikataken bujur man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Roma 12 ayat 1. O senina-senina, nge perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ate. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si roh. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende ende-endenta nomor 315. Siendeken ayat 1 ras ayat 4. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Enggo iendesken kami pengataken bujur kami, Tuhan. Enda me jadi persembahen kami bas kebaktin kami enda. Sebab melala tuhu pemereNdu, pasu-pasuNdu si nisehkenNdu man kami. Bage pe tetap kami pegegehiNdu alu kuasaNdu, alu kataNdu si badia. E maka Tuhan ngataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu alokenNdu persembahen kami. erguna bas pebelangken kinirajanNdu. Pasu-pasu tetap geluh kami, Tuhan. Pasu-pasu jabu-jabu kami. Pasu-pasu perpulungen Tuhan si enggo ersada bas gerejaNdu, Gereja Batak Karo Protestan. Maka tuhu-tuhu Tuhan i bas simparna pemere, i bas erbage-bage pemere Tuhan si seh man kami, kami ngasup tetap ngataken bujur man baNdu. Kami nggeluh guna kemulianNdu saja, Tuhan. Kami nggeluh guna jadi saksi-saksi Tuhan. Kami nggeluh tetap erkiniteken man Tuhan. Isembah imuliaken kami Kam i bas kerina keleng ateNdu. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu si nisehkenNdu pe man kami anak-anakNdu bas perpulungenNdu. Enggo kami ndalani pekan kebaktin keluarga 7 berngi dekahna. Enggo kami pegegehi Tuhan selaku keluarga-keluarga i bas Tuhan. Pasu-pasu kerina, o Tuhan, perpulungenNdu si enggo ersada i bas kebaktin e. Maka jabu kami pe reh ulina. Geluh kami pe reh ulina. E maka kami pe muat bagin bas kerina perdalin geluh kami subuk selaku bangsa, selaku gereja, selaku masyarakat, tetap i bas kerina kiniulin. Tuhan, nampati kami. Jenari ujungi kami Kam, o Tuhan, pekan kebaktin keluarga e alu lakon persadan si badia si lakoken kami bas kebaktin enda. Pasu-pasu petungungen kami ngikutisa. Bas kuasa Tuhan ikuti kami. E maka kata Tuhan i bas lakon persadan si badia enda pe banci ialoken kami, iangkai kami. Jenari pakeken kami bas kegeluhen kami. Pasu-pasu perpulungen Tuhan si ulang tahun sada minggu enda. Tambah-tambah dolat dagingna, tambah-tambah kepentarenna, geluh guna kemulian Tuhan saja. Pasu-pasu pe si ulang tahun perjabunna gelah reh damaina jabuna, reh sempabuna jabuna. Tuhu-tuhu ngasup ia si keleng-keleng. Pasu-pasu kerina anak-anak Tuhan pe si bas paksa penakiten. Tetaplah ia nggeluh bas kuasaNdu, e maka gemgemNdu Tuhan ia, kawalNdu Tuhan ia. Maka semangat tetap ndalani wari-wari kegeluhenna. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe tetap anak-anak si nehken persembahen pengataken bujur, persembahen persepuluhen si banna i bas kebaktin enda. Kuasa dingen keleng ate Tuhan tetap ngusur ku ia, ku jabuna sada persada. Bage pe Tuhan, i bas wari-wari si enggo mentasi kami ndai, gerejaNdu GBKP pe i bas paksa ermorah ate. Erkiteken serayanNdu Pandita Agustinus Pengarapen Purba, si genduari pake Tuhan selaku Ketua Umum Ramen i tengah-tengah gerejaNdu, Gereja Batak Karo Protestan. Enggo nadingken doni enda, nadingken gerejaNdu, nadingken keluarga, ersada ras Tuhan, ngadap ku Tuhan. Pasu-pasu gerejaNdu GBKP, gelah tetap ersada. Pasu-pasu keluarga kerinana, gelah tetap megegeh. Tuhan kuasai ia. Nora ras anak-anak si telu. Tetaplah nggeluh i bas kuasa Tuhan, dingen Tuhan kawalisa, Tuhan pegegehisa alu kuasa si badia. Maka megegeh dingen terahul ia. Tuhan, Kam saja dage si negu-negu geluhna. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe gerejaNdu GBKP, pasu-pasu pe Morawi, gelah tetap ngasup ngataken gerejaNdu alu mehuli. GerejaNdu pe tetap bertumbuh, tetap berkembang. Alu bage, o Tuhan, gerejaNdu GBKP pe banci jadi sira ras terang doni enda. Maba kiniulin, jadi teman Tuhan maba pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu pe pemerentah kami, Tuhan. Maka pemerentah kami pe tetap ngasup ndalanken dahinna alu mehuli. Kerina dokter, tenaga paramedis pe, si erdahin genduari pe i bas bale pandemi COVID-19 enda. Tuhan nampati ia, Tuhan ngarak-ngarak ia. Enda me Tuhan pengataken bujur kami, enda me toto si sehken kami man baNdu. Reh kami bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas keleng ate ni Tuhan Yesus Kristus. Si bengketi me lakon persadan si badia nutup pekan keluarga si enggo sidalani 7 wari berngi dekahna. Mari ras kita ngikutisa. O senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus. Genduari si bengketi me lakon persadan si badia. Kenca kita sada minggu ngikuti pekan kebaktin keluarga, kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna. Cawir metua, idahna kempu-kempuna. Keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa, nande, ras anak-anak gelah ersada ukur. Sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap dingen sipehaga pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken. Sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit si alem-alemen salah. Sebab Kristus pe enggo lebe ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina kita nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e. Nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen siteguh anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang pehaga orang tua. Kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda. Alu sada harapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta janah ersura-sura mperbahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perla tunggungna bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami. Kurang sirgan ras sipehagan kami pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-sura. Gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Jesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Marilah ras kita tedis. Jenari sehkenlah perpadanenndu man Dibata si pemena. Erpadan kam man Dibata maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduah, erpadan kam pesikap ras peteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia. Makeken gegeh ras kengasupen si lit bas kam gelah tutus, ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ate." Tuhu bage. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ersinga i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken ku bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasa. Jenari reh Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalina Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekenta kula, kegeluhen si rasa. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda ngataken man bandu. Erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabundu." Kam pe kesusuren Abraham kap. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam. Ras kita rende ende-endenta nomor 124, ayat si peduaken. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Inemken kerinana taresa. enda padan si mbaru i bas darehKu, si iamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali ninem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Adi kaulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo ersada kami ras Kam, o Tuhan, i bas meja lakon persadan si badia. Nurikenca, o Tuhan, maka kami enggo ipebadiakenNdu, maka metunggung kami ersada ras Kam i bas meja lakon persadan si badia. Tuhan, pasu-pasu kami, gelah kataNdu, persuruhenNdu, tuhu-tuhu banci lakuken kami bas lakon persadan si badia enda. Keluarga kami reh damena. Keluarga kami reh sikeleng-kelengenna. Keluarga kami ersada ka ras sangkep nggeluh kami bagi perjelma si nterem. Kerina e, o Tuhan, palasna, e me adi kami tetap ersembah erkemalangen man baNdu. E maka bahan, o Tuhan, maka jabu kami tetap malang man Tuhan, nggeluh i bas si ngena ateNdu. Sebab sangap kal kalak si nggeluh malang man Tuhan. Kemalemen ate banci nandangi kami. Pasu-pasu Tuhan, pegegehi kami, gelah tetap ersada ras kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Alu penampatNdu reh ngasupna aku guna nggejapken penemanindu i bas kegeluhenku. Alu bage aku ngasup ndalanken pedahNdu. Guna mpetubuhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende ende-endenta nomor 322, siendeken ayat 1 ras 4. iajari Tuhan Jesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah, alemi min salah kami, bagi lemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba bas percuban, tapi olangilah kami si ilat, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia. Janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Guna jadi gegehndu ndalani wari-wari geluhndu. Alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si ngenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Selamat Minggu, tetap semangat, tetap sehat, tetap dalanken protokol kesehatan. Dibata si masu-masu kita. Shalom. Mandi, nakku, sebelum kebaktian, ya. Pokoknya tetap jaga kesehatan dalam masa pandemi ini. Nah, sebelum kita mulai kebaktian kita, mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa dalam sorga, puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu, Tuhan, pada pagi hari ini, karena kasih setia-Mu yang senantiasa menyertai dan melindungi kami. Bapa, sebentar lagi kami mau melaksanakan ibadah kami. Kiranya Tuhan menyertai kami dalam ibadah kami, mulai dari awal, pertengahan, sampai selesai. Kami serahkan ibadah kami ini hanya ke tangan pengasihan-Mu saja. Terima kasih, Tuhan, kami mau memulai ibadah kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Oke, nah, sekarang kita mulai bernyanyi. Ya, kita bernyanyi, anakku. Lagu pertama kita, apa coba? Oh, Salom bilang Kristen yang Sejati. Oke, Bang Bre. Kita bernyanyi bersama, ya. Semua bernyanyi, nakku, Kristen yang Sejati. Tepuk tangan semua. Semangat di rumah juga. Yang sejati manusia cipta Allah, beroleh hidup kekal, beriman dan berdoa. Kristen yang sejati, bimbing Rabu kedua, yaitu baca kitab suci. Oke, Bang Bre. Semangat ya. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh. Glory, haleluya, baca kitab suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh. Glory, haleluya, baca kitab suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh. Oke, anak-anak Bibi, kita sudah melakukan nyanyian pujian dan sekarang kita mendengarkan firman Tuhan. Kepada Bik Narel kami silakan. Selamat pagi adik-adik semua. Apa kabar? Tentu baik-baik ya. Bibi harap semua adik-adik di rumah dalam keadaan sehat. Tadi adik-adik sudah bernyanyi memuji nama Tuhan. Nah, sekarang waktunya kita mendengarkan firman Tuhan. Nah, sebelum mendengar firman Tuhan, kita harus bersiap. Kita persiapkan hati kita untuk menerima firman Tuhan. Nah, dan sebelum kita mendengar firman Tuhan itu, kita berdoa terlebih dahulu ya. Kita berdoa. Terima kasih Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga atas berkat-Mu bagi kami sampai pada saat ini. Bapa, sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu. Kiranya firman-Mu yang kami dengar dapat kami pahami. Ya Bapa, kuasai hati dan pikiran kami. Begitu juga guru kami yang akan menyampaikan firman-Mu, Engkau urapi Tuhan, agar dia mampu menyampaikan firman-Mu dengan baik. Hadirlah Tuhan bersama kami di tempat ini. Kami siap untuk mendengarkan firman-Mu. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Nah, bahan Alkitab kita yang sampai pada kita hari ini diambil dari Lukas 8 ayat 4 sampai 11. Lukas 8 ayat 4 sampai 11, begini bunyinya. Perumpamaan tentang seorang penabur. Ketika orang banyak berbondong-bondong datang, yaitu orang-orang yang dari kota ke kota menggabungkan diri pada Yesus, berkatalah Ia dalam suatu perumpamaan, adalah seorang penabur keluar untuk menabur benihnya. Pada waktu ia menabur, sebagian benih itu jatuh di pinggir jalan, lalu diinjak orang, dan burung-burung di udara memakannya sampai habis. Sebagian jatuh di tanah yang berbatu-batu, dan setelah tumbuh ia menjadi kering karena tidak mendapat air. Sebagian lagi jatuh di tengah semak berduri, dan semak itu tumbuh bersama-sama dan menghimpitnya sampai mati. Dan sebagian jatuh di tanah yang baik, dan setelah tumbuh berbuah 100 kali lipat. Setelah berkata demikian, Yesus berseru, "Siapa mempunyai telinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar." Murid-murid-Nya bertanya kepada-Nya, "Apa maksud perumpamaan itu?" Lalu Ia menjawab, "Kepadamu diberi karunia untuk mengetahui rahasia kerajaan Allah, tetapi kepada orang-orang lain hal itu diberitakan dalam perumpamaan, supaya sekalipun memandang, mereka tidak melihat, dan sekalipun mendengar, mereka tidak mengerti. Inilah arti perumpamaan itu. Benih itu ialah firman Allah." Nah, Tema kita untuk anak kecil dan anak balita, bertumbuh. Untuk anak remaja dan anak tanggung, temanya iman yang bertumbuh. Nah, tadi kita sudah sama-sama membaca dan kita dengar bagaimana seorang penabur menanam benih. Di dalam Alkitab dikatakan ada empat jenis tempat jatuhnya benih. Ya, adik-adik pernah melihat petani yang menanam benih? Ya, kalau benih itu ada bermacam-macam. Ada benih padi, ada benih jagung, ada benih kacang, dan banyak lagi bermacam-macam. Tapi dalam Alkitab tadi dikatakan, tempat jatuhnya benih ini, tempat menabur benih ini ada empat tempatnya. Yang pertama yaitu di pinggir jalan. Kalau benih jatuh di pinggir jalan, bisa tumbuh tidak? Ya, pasti tidak bisa tumbuh. Kenapa? Karena orang lewat nggak tahu kalau itu ada benih di situ. Dia akan pijak. Terus kadang ada burung. Burung suka ya makan benih. Benih jagung, burung suka sekali makan itu. Nah, dimakan burung, kan nggak jadi tumbuh. Ada lewat mobil, ada lewat kendaraan, pasti digilasnya benih-benih itu, dan benih itu tidak akan dapat tumbuh. Nah, bagaimana dengan benih yang jatuh di tanah bebatuan yang ada batu-batunya? Nah, bisa saja benih itu tumbuh, tapi setelah dia bertumbuh semakin besar, dia akan cepat layu, dia akan cepat kering. Kenapa? Karena dia tidak mendapat makanan yang cukup, tidak mendapatkan air yang cukup. Karena kalau di batu itu panas, kering, dan matilah dia. Nah, yang ketiga di mana tadi tumbuhnya lagi? Di semak-semak berduri. Kalau ada tanaman tumbuh di semak-semak berduri, tanaman itu memang bisa tumbuh kerdil, kecil dia, ke atas tumbuh saja, tidak berbuah. Kenapa? Karena dihimpit oleh semak-semak berduri itu. Makanan yang dari dalam tanah habis dimakan oleh rumput-rumput itu. Nah, yang jenis yang keempat, benih itu ditabur di tanah yang subur. Di tanah yang subur itu cukup airnya, cukup makanannya, sehingga tanaman itu tumbuh dengan subur, berbuah sampai 100 kali lipat. Seperti contoh ini, jagung ini. Ini ditanam di tempat yang subur, sehingga buahnya bagus, daunnya hijau, dia bertumbuh dengan sempurna. Nah, Bibi mau tanya dulu sekarang sama adik-adik semua. Adik-adik tahu enggak apa itu benih? Benih yang dimaksudkan firman Tuhan itu adalah firman Tuhan. Firman Tuhanlah yang disebut dengan benih. Nah, tanah itu siapa? Tanah itulah hati kita. Jadi, firman Tuhan itu ditabur dalam hati kita. Tadi ada empat jenis tempat tumbuhnya. Yang pertama tadi dikatakan di pinggir jalan. Kalau di pinggir jalan, kalau kita mendengar firman Tuhan, dia hanya sepintas lalu kita dengar, tapi tidak kita lakukan. Dia hanya berlalu begitu saja. Nah, yang kedua, tumbuh di bebatuan. Dia memang tumbuh, tetapi kering. Bagaimana itu dengan hati manusia? Nah, kalau hati kita ini masih kita keraskan, masih suka membenci orang, kita keraskan hati kita. Berarti firman Tuhan itu tidak tumbuh di dalam hati kita. Dia akan kering. Nah, yang ketiga, di semak-semak berduri. Nah, bagaimana dengan hati yang semak berduri itu? Kalau hati yang ada semak berduri itu, artinya kita masih menyimpan dendam, menyimpan amarah di dalam hati kita. Bagaimana kita mau menerima firman Tuhan itu? Firman Tuhan itu tidak akan bertumbuh kalau ada rasa marah, ada rasa benci dan dengki di dalam hati kita. Firman Tuhan itu tidak akan tumbuh di dalam hati kita. Tapi bagaimana dengan yang jenis tanah yang keempat, di tanah yang subur? Hati kita bisa menerima firman Tuhan jika di dalam hati kita ada kedamaian, ada syalom dalam hati kita, pasti firman itu akan tumbuh, berbuah melalui perkataan, perbuatan kita. Orang dapat melihat kita bahwa kita adalah anak Tuhan. Anak-anak yang mau bertumbuh pasti mau diubah. Sama dengan tanaman itu tadi ya, kalau tanaman itu disiram, dipupuk, maka dia akan bertumbuh dengan baik. Begitu juga dengan kita. Jika kita mau merubah diri kita, maka firman Tuhan itu dapat kita lakukan dalam kehidupan kita sehari-hari. Khusus untuk adik-adik remaja, buka hatimu. Jangan lebih suka gabung dengan teman-teman yang di luar sana. Banyak sekali sekarang anak-anak remaja ataupun anak-anak kecil lebih suka melihat handphone, lebih suka memainkan gadgetnya daripada membaca Alkitab. Sudah saatnya buat adik-adik semua merubah diri agar firman Tuhan itu dapat bertumbuh di dalam hidup kita. Sampai di sini firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum kita menutup ibadah kita, kita berdoa terlebih dahulu. Terima kasih Bapa, kami telah mendengarkan firman-Mu. Kiranya firman yang kami dengar dapat mengubah hidup kami, sehingga firman-Mu dapat bertumbuh berbuah di dalam kehidupan kami setiap hari. Terima kasih Bapa, di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tadi kita sudah dengar firman Tuhan kan, nakku? Nah, firman Tuhan yang kita dengar tadi bagaimana? Kita maunya berbuah, ya. Buka hati kita supaya kita menjadi tumbuh dalam tanah yang subur. Oleh karena itu, kita menyanyikan lagu pujian yang berjudul Berakar, Bertumbuh, Berbuah. Oke? Bang Bre, silakan. Kesukaanku belajar firman Tuhan, aku berakar dalam Dia. Aku bertumbuh lebih mengenal Tuhan, melakukan perintah-Nya. Aku berakar dan bertumbuh dalam Kristus untuk berbuah dalam dunia. Aku berakar dan bertumbuh dalam Kristus untuk berbuah dalam dunia. Sekali lagi. Kesukaanku belajar firman Tuhan, aku berakar dalam Dia. Aku bertumbuh lebih mengenal Tuhan, berbuah lakukan perintah-Nya. Aku berakar dan bertumbuh dalam Kristus untuk berbuah dalam dunia. Aku berakar dan bertumbuh dalam Kristus untuk berbuah dalam dunia. Ya, oke, itulah tadi lagu kita yang ketiga. Maka selesailah ibadah kita dengan nyanyian pujian kita. Mari kita tutup ibadah kita dengan berdoa. Mari kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan Yesus. Berulang-ulang kami datang ke hadapan-Mu mengucap syukur kepada-Mu karena kasih setia-Mu yang kami rasakan setiap saat. Dalam ibadah kami, Tuhan telah menyertai kami. Kami telah memuji, memuliakan nama-Mu dengan nyanyian pujian kami. Juga kami telah mendengarkan firman-Mu. Tuhan, biarlah Tuhan buka hati kami, agar kami dapat berbuah, berakar, bertumbuh. Tuhan, biarlah kami menjadi anak-anak yang luar biasa. Pimpin kami dengan kuat kuasa Roh Kudus-Mu. Tanpa kasih-Mu, Tuhan, kami tidak dapat melakukan apapun. Apalagi pada masa pandemi ini. Kami sudah rindu, Tuhan. Kami sudah rindu bertemu dengan semua teman-teman kami. Biarlah kiranya Tuhan bekerja, berkarya untuk melakukan yang terbaik buat kami. Sekalipun Natal kami pada hari ini kami tidak bersama-sama, tapi kami yakin semuanya menjadi kemuliaan nama-Mu. Berkati semua anak-anak kami, Tuhan, dalam persekolahannya, pimpin dia, ajari dia, sekalipun melalui HP atau daring. Tuhan menyertai dan melindungi, memimpin mereka sehingga mereka dapat melakukannya dengan baik. Tuhan, pimpin juga orang tua, berkati mereka, Tuhan, limpahkan berkat dan kesehatan serta rejeki kepada mereka, agar orang tua kami dapat melakukan yang terbaik dan mencukupkan segala kebutuhan kami, karena Tuhan yang memberikannya kepada orang tua kami. Tuhan yang pengasih, kami tidak lupa juga berdoa, Bapa, kepada keluarga pendeta kami, yaitu ketua moderamen kami yang telah lebih dulu menghadap kepada-Mu. Tuhan, tolong Tuhan, berkati keluarganya, cepat pulihkan Nora kami, Tuhan, agar dia dapat kembali bersama-sama kumpul dengan anak-anak. Berikan kesabaran dan kesehatan kepada mereka semua. Tuhan, pada saat ini kami memang berduka, tapi kami senantiasa bersyukur kepada-Mu karena Tuhan senantiasa memberikan yang terbaik kepada kami. Terima kasih Bapa, kami juga semua pelayan-Mu. Tuhan pimpin dan ajari agar kami senantiasa dapat melakukan yang terbaik untuk kemuliaan nama-Mu saja. Terima kasih Bapa, kami berdoa hanya kepada-Mu melalui Anak-Mu Yesus Kristus Juru Selamat kami yang telah mengajarkan kami doa Bapa kami. Mari kita ucapkan doa Bapa kami bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Oke, telah selesai kebaktian kita. Sampai jumpa. Shalom.